mmi-s n tmurt. Azul fell-ak a mmi-s n tmurt. Eh, ça fait longtemps. Eh, ça fait plaisir. Alḥemdulillah. Xeddmeɣ dagi, xeddmeɣ les soldes a mon frère. Les soldes, ad twaliḍ, qerreb-d ad twaliḍ, qerreb-d ad twaliḍ. Hata, kilo tout, kilo pour tout, neɣ tout 1 kilo. Allah ibarek. Ça fait plaisir, mon frère, aya. Non, sérieusement, je fais un peu de gazouz, un peu de jardinage, tu sais, un peu de tout. Voilà. Jardinage alors. Eh bien sûr, ça se voit pas, hein. Ça tombe juste alors, je viens d'acheter un terrain là. Ouais. Et j'ai un arbre. Oui. Voilà, je voulais la tailler. Ouais. Construire une maison en même temps. Ah, ad tebnuḍ axxam. Axxam. Mbeɛd ad tgezmeḍ ttejra. I le bois-nni ur ara, Justement, le bois-nni, j'ai bien réfléchi pour la récupérer, pour faire une table, par exemple, des chaises. D ayen isehlen. Melmi? C'est où déjà, anda? Dagi, juste à côté. En face, tacekt-agi, melmi tebɣa ad tgezmeḍ? Ah, le plus tôt possible. Le plus tôt possible. Rǧu, mačči weḥd-i, la, xaṭer travail d'équipe. Ah, l'artiste. L'artiste. Ouais. Arwaḥ, arwaḥ. Arwaḥ. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va. Bien. Rebonjour à l'artiste-nneɣ. Arwaḥ, arwaḥ, qerreb kan. Wallah, xas qqim. Wallah, nxeddem une affaire, yeɛni, ur qqim, xas qqim. Ah, wagi, c'est mon bras droit. Iban l'artiste, hein. Bras droit. Donc, atan ttejra, mais ouais. Voilà. Ad yeqqar, muqel kan le plus tôt possible. Muqel kan ma tmotiviḍ, umi ma ad tt-nebdu. Donc on a pour un et on a pour deux. Pas de problème. Voilà. Il y a juste de couper. Ad tt-nkemmel. Tant qu'à faire. Ad tt-nkemmel. Bah oui. Teḥwaǧem, Ah, l'artiste, il est là. Yesɛa timacinin, yesɛa les escabeaux, yesɛa tout. Acu i ixuṣṣen a l'artiste? Ini-as, ini-as. D acu i ixuṣṣen? Eh, Ḥemmuda. Ah, ouais, bien sûr. Ya numa ucɣif, widak n dagi. Ha? Mačči widak. Voilà. Imi d-ddin, voilà. Ad nebdu, ihi. Ih, d widak n dagi, a Mikmik, bien sûr. Parce que d dagi-nneɣ keččini ur tleḥḥuḍ ara, ma anda nniḍen d nitni ur nleḥḥu ara. Iba d widak n dagi kan. Mikmik. Amek a Dda Xayi? Wagi mu qqaren ur k-tewwi ara tmurt, ha. Wagi mu qqaren s teqbaylit ur k-tewwi ara tmurt. Ah, ouais. Ah. Aya, ruḥ. Mčar dinna, mčar. Acu teḥwaǧeḍ ay amɣar? Ɣiy tazwar-nni s umɣar. S tigad i txeddmeḍ. Ɣin uxir kaskir. Ah, tawessar. Ḍebda ma la Mikmik. Ouais. Ḥader iman-ik. Ih, ad nruḥ. La chanson. Ha? Win s-innan waḥid meḥqur, ad d-yas, ad d-yas d lehdur, ma akka ɣer i terza ṣṣeḥḥa. A leɛmer-iw, a leɛmer-iw. D uzumbuyen i d leɛmer-iw. Ma teqqareḍ dagi kan ad tt-id-tafeḍ. Voilà, direct, direct. Dagi kan ad tt-id-tafeḍ akessar-agi. De toute façon, wagi s-teǧǧa, wagi s-tekkseɣ, wagi ur t-ikil lpuar dinna, ad naruḥ. Ad nuɣal, ah. Eǧǧ-itt ad tuɣal, eǧǧ-itt ad tuɣal. Eǧǧ-itt ad tuɣal. Ar dagi ad tt-id-tafeḍ. Amek ay amɣar i d-txedmeḍ kra n tqejmyar? Ha? I d-txedmeḍ kra n tqejmyar, kra les assiettes. Même xmid, même les assiettes. Les fourchettes. Ad ken-id-awen les jeunes, neɣ ça va? Teslikem-tt dinna? Nekk ad xedmeɣ iferciḍen à part kečč fiwin. Parce que nekk xedmeɣ les tabourets hna llan. Les petites chaises ad t-id-nexdem s yadi. Nekk après xedmeɣ les assiettes, les fourchettes. Et voilà, c'est bon, tura nerǧu amɛellem-agi, ncallah kan, akken qqaren, un peu de gazeuse, normalement un peu de Ah, normalement, un peu de jardinage et beaucoup d'argent. Ncallah kan, daɣen ur yesɛi ara tiɣerdemt di lǧib. Akini daɣen ay ixelleṣ ldinar. Ay d-yefk 50 euros, mbeɛd akini 50 euros, soit 600 ɣef tmurt. Qu'est-ce qui se passe là? Ah, mɛellem, azul fell-ak, arwaḥ, c'est bon, hein? Qu'est-ce qui se passe là? D ayen yekfa. Qu'est-ce qui se passe? Voilà. On a dit un peu de gazeuse et beaucoup de jardinage. Atan yekfa, c'est bon. Ah, d ayen yeɛni tikkelt, week-end-agi ad d-yeḥu. Non, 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 il faut la remettre à sa place, hein. Quoi? C'est interdit, c'est interdit. Qu'est-ce qui est interdit? Tu es en France, c'est pas au bled, hein. Bon, tenniḍ, ah, mi s tmurt, ana ur swadda, mais normalement, c'est pas prévu ad xedmeɣ ass-agi, hein. Fehmeḍ? Nekkini la qqimeɣ tranquille, tenniḍ, xedmeɣ, semḥ-iyi! Oh, ouais, mais tu es malade. Ad teqqareḍ des gros, leḥwayeǧ, la table de jardin. Ata la table de jardin, mazal ad tt-raboter, neɣ ad tt-kupiɣ akka, ad tt-xedmeɣ d afauteuil. Fehmeḍ? Teḥwaǧeḍ les chaises de jardin. Ad tt-kupiɣ sya di les chaises, ad tt-id-ḍewreɣ ɣer deux, un arbre pour faire la table de jardin. Arrête la table de jardin. Mais où est le problème, mon frère? C'est interdit de couper l'arbre, dagi. Ah, ça, ils vont pas. Bon, dagi, tu sais ce que tu vas faire? Ah, yella win iḥebsen. Bon, ça, c'est une table, on va la mettre une table de salon. J'ai un ami artiste, il va le faire avec le marbre. Il va coller du marbre dessus. Ah, au salon, dans le présent, win iḥebsen. Non, non, là, là, là. Ah oui, là, tu vas construire autour de ça le salon. Hein, et la cheminée derrière. Et là-bas, on va faire le jardin. T'as compris? C'est que tu vois, c'est une table de salon. Mais il faut demander avant, mais il faut demander avant, hein, il faut demander, c'est interdit de couper l'arbre. C'est vrai. Mais il faut pas couper l'arbre. Bon, tagi ẓer belli d lqayeb i tt-id-tufiḍ. Ah, a mmi-s n tmurt, ad txellṣeḍ neɣ ur txelliṣeḍ ara? Ana kra droit xelṣeɣ. Txelliṣeḍ ara. Ay, tawiḍ lḥebs, xelṣeɣ. Mais qu'est-ce que vous avez dans la tête? Sans autorisation. Imagine keččini. D axxam-ik wagi, d axxam-ik. Smeḥ-iyi tura, ad nexdem une démonstration. Ad keččini u xlaṣ axxam-agi u xlaṣ. Ad nexdem une démonstration. Ṣaḥ. Uɣal akken amzun keččini tusiḍ d inebgi. Uɣal akken ffɣeɣ. Neɣ tagi ad tt-nexdem d la table au salon, du coup, tdécidiḍ ad tebnuḍ dagi. Tura ad tebnuḍ dagi. Ad s-tezziḍ ubrid s uzagur, ur ẓerren akk belli tella ttejra, parce que d asalon. Décidé, tma fi عودي, quoi. Décidé fi عودي. Mbeɛd, ad prouviɣ belli c'est faisable, tagi zeɛma ad terr la table de salon, neɣ même comptoir américain, bar américain. Ah, ixeddam! Prouviɣ belli tagi zeɛma ad terr la table du salon, mais voyez, u ad terr d comptoir, neɣ le bar américain du salon kabyle. Voilà. Wa ixeddam! Ah, berka ur heddret ara dinna di tilifun, ad ṭṭfeɣ-ken bac ad txedmem. Ah, un peu de gazeuse. Ah, voilà, ur d-igazuzen syndicat. Il y a que de l'eau. Amek akka que de l'eau? Kullec, dagi d-newwi. Dagi d-newwi, maɛlic, dagi d-newwi. Un peu de gazeuse. Un peu de gazeuse. Ma zemzem, ma zemzem, ɛadi. Xelli, xelli gazeuse. Un peu de gazeuse. Imagine-toi, imagine-toi, match de foot, keččini qqim da, send, send, send. Send, send, send. Agiṭar dagi. C'est mieux, neɣ c'est pas mieux? Acu tenniḍ? Ma ad yebnu usalun dagi, anda ẓran belli tella ttejra? Ad sen-tezziḍ s uzagur, ad sen-terreḍ tawwurt ar likud. Amek ad d-iffeɣ ṭṭaqa d imegzar iprimer? Ha? Mais c'est interdit. Tenniḍ couper l'arbre. Couper l'arbre. Akken i couper l'arbre. Tenniḍ la table du salon. Attends, tenniḍ les chaises, les chaises. Ma bɣa txeyṣeḍ. Txeyṣeḍ, ma bɣa txeyṣeḍ. Nwejja-k Rebbi, neɣ ad npublier. Ha? Aywa, ad xeṣṣa yawi lḥebs. Acu i d-yefkan l'idée, akka qqaren nekkini artiste, sculpteur, neɣ acu i d-yefkan l'idée? Teffɣeḍ yak ur d-ara. C'est un bûcheron, yewwi ccjer teɛjeb-iyi zeɛma. Et voilà. C'est l'instinct. Ayen akk iḍurren, c'est l'instinct d'un artiste. Voilà. Voilà, amek ara nexdem tura, ma ruḥ txellṣeḍ neɣ acu akka? Ha? Tesɛiḍ ttejra akk nniḍen? Tesɛiḍ akk ttejra nniḍen? Ɛawed a Buziya, allez, ça fait.